Syalom, horas. Di hita sude ruas ni huria HKBP, ahu ma na margoar Embron Tampubolon, dison ahu naeng manjahahon, i ma Almanak HKBP ganup ari atau harian di taon 2025, tepat di hari Rabu, tanggal 5 Februari 2025. Adong ma dison ayat naeng sijahaonta, i ma sian Psalmen 6 ayat 2. Songon on ma pandokna. Ale Jahowa, unang uhumi ahu di bagasan rimasmu, jala unang ajari ahu di bagasan parpiar ni murukmu. Terjemahan bahasa Indonesia, itulah dari kitab Mazmur 6 ayat 2. Ya Tuhan, janganlah menghukum aku dalam murka-Mu, dan janganlah mengajar aku dalam kepanasan amarah-Mu. Songon i ma hata ni Debata na sae tajahahon, saonari hita tu lagu naeng siendehon di sadari on, i ma sian Buku Ende nomor 356 ayat 2. Oke. Laos taendehon ma. Pabotohon ma dalanmu dohot bogasmi di ahu, asa ihuthononku. Ale Tuhan, togu ahu sian dalan na ture dohot tu hasintonganmu. O do ahu tu aoki holongmi di paimaonku. Songon i ma almanak di sadari on, di tanggal 5 Februari, di hari Rabu on, nga tajahahon, nga taendehon, i ma almanak ni HKBP ganup ari. Salam horas, salam damai Kristus, Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Haleluya. Amin.